Bu giden abi kim? Mustafa Eryiğit. Onun da iki oğlu Avrupa'da, Almanya'da, Avusturya'dalar pardon. Onlara da bir selam söyle oğulları da. Evet, İrfan Eryiğit ve Osman Eryiğit'e buradan bolca selamlar. Babası da gidiyor malları sürüyor. Davut Bey sağ taraftan bir gidelim de orada belki bir vatandaş yakalarız. Tamam. Oradan da yol çıkıyor zaten. Burada Salih Eryiğit'in oğlu Enes Eryiğit. Ona da selam olsun. Evet, şu çocuğu bir zoom yap bakayım kameracı. Salih Eryiğit yok mu acaba? Bir kornaya bassak o konuşur. Çıkan yok. Çıkar yok. Yok, çıkan yok. Sağda solda çıkan yok. El sallayın çocuklar, el sallayın kamerayı hadi. El salla bakayım. Hadi bakayım.